Hello muntina namite hawzo si limna kahin nei kiron chule tuni huading in jong EimiTimes editor lakonin THUMANTAM topic chum ho phon do na anei kitaw hiti ama sa pena dingin Manipur hi person pulso do ngam hitam ti anaseu hiti gale tul han hi jong le Manipur gamsung hi person dimla hitai gale tul sung banchun lunggel thi hon asum thui hop ho sum thui 50% ngai tam loi omun mi tam ta dingin ki hin su na khata hi ahin la abang loi chun nang hobo galdo na hiu ham ki hon jong gal ka do vi tin ngai dam na ani di po vi abol lo ho jong na bol te duty na pun hi to bong ho hi mi him pi thin na le ngai lu na ki ngam thil zo a hi bo vi langkhat langa gale tul pau mia asum thui pi ding don dowa jam mangjong da ki de hi pui gale tul sung hin volunteer ho bu hilo in bultina person asum dong zumei ki kaitan mo abang jengin hichika la chun meithai cha gale simlai gal jam hodinga kiloi khom na chuma sum dong a hi wanga alun na ding mun lungzo lu danin jong to mun holim na aki sei kirin mihim hi limle mel ki ba lo dung zuin lungput jong ki bang lo dana hi heta banga japi sum man chat vei hi chon sira ki sim hei ki sim lo ham koima asei num be se talo dan ham a hi lo le ipi ki sei jong le phachom pon ti ki ti ham jong a ki he thei ta pui hichika la chun koi ta bong ham khat ki vai hom na sudi go ho alhamawin not thabin a ki koi ki jiwi Manipur sarkar hi phat masa okram ibu bi sing sarkar lai chun 10% sarkar tin anaki sei mel se le na hi ahin la en birin sing sarkar apat percentage hung ki khel dan hi Congress phat lai to vet ka din sun le jan abang tai Sarkar development scheme muzo si koima ake khat changzo tapun back to square one kiti danin ahung ke pat do na langa atam zo akinung le kitji akiti BJP sarkara pat percentage rate ahung sange aketin thiliza kai hi state sunga kitui kaila a hi zin hi ti chun aban banin a chaina chen person lading ki gol su jing dana hi scheme chum thu chum hi tale MG NREGS jing jong hi job card ni ho kom hi a hi na ding bonga lungzo lu danin jong a ki sei kiri lalo tamta sang minister MLA le officer honbon sum a hi ti deyo le jingsun jan sun ki hol thu mi pi gan thi ho hin iti sum adei da diu ham Hongbai ama le ama akinen a chaina in alu kam khat asa e kiti danin Manipur hi ama le ama kine danin akilang tai chule mei lei phai chama cheng gampa ma kun sum kolvei honjong hichi percentage la khom apun jingji hin Manipur da la jong hidanin aki sei kiri sarkar lu bo honjong person ala ding aneu la honjong chadon na ding mun puna ala akidiu kiloi khom na chum honjong ala jing diu ala theiding pungtal tulkit kala kiloi khom na mina ama mi meldinga dongloi kit a hi je hin Manipur hi percentage pool su do danin tai Sarkar in anti-corruption share ahong doon hijizong hi politics in atum joldanin a kisei kirin aji chu sarkar dinglai ho koima atham ngam lo hikit dan hile a kilomi gale tul ahung le person tamche tu hin chamna le mun na hung ding hi jing jong le percentage system hi kim su ding in gin cha lo dan hitai sarkar lubo ho be hin hi system hi kim sa theileu mi pi dinga hi hei hula na nawa adom dinga hin tu hin hiji chu hitalo a hi je hin budget sanghan lang hi jong le anoi nung pen mi pi la hi lungzo mong ding hinam ti hi lunggel thei ho ki holim na hi gamsung mi pin ni khutha akilo theina dinga ki gung MG NREGS jingjong officer phaweb in chen na aso do tai jong akitin officer phaweb chun na to ki chei nung je nga jong sumpi do nom lo kiri na hi chom khat benga akoyu jong le interest pung thei a hi zia ape do wa nom lo danun ni khutha kilo hon asei kiruwi chule material cost ki ti jong hi alhun na ding mun lungchi hinam ti hi gel kham set a hi kiri na hi kala politician le officer ki ta na nei ta mi ana jong le alu bek khasunga khat amon le abonin amun su ke ye ki ti danin sumle paya na alip atam zo a hi ta ji hin kita na nei mi ho koiman asei do ji to powi gamle go khanto na dinga hin kita na ha samlai sia hi kalkhat masya kalni nung chun chu hijing ding hitai
Ani na adingin political reformation angai tai ti NSA kino hiti. Alhang pi hin zarhang hin khu simphat ding ti chu social reformation thu hi akiha sein ngai chim jong tan ti aji chu zarhang hin khu hi mi zo sin aman nom chi a hi zin zarhang hin khu hi aki sim tub lo le mi pi la a hi mi lung ti ho sangin lungthim gi lo keng hon su sil le bol si anei ji wa hi zarhang hin khuwa hi thil khat aki su sil le asim phat na ding hin khang khat angai ti gel to angai aji chu changwal hin khu to te ka leo hen mi him khat in thil a bol khil chu ama ki sim phajong le midang hon a hin mu di na dinga phat lut ji hi hi tabanga chu zarhang hin khuwa jong min si na aum ka le min si na aum kha le hi chi sim phat le su di na dinga chu phat sau ta ngai ji hi chule zarhang hin khu sim phat na dinga hi to gun ti chu policy and program mumal ta ngai masa hi aji chu mi pin azui ding le achi pi ding chu aki gun tup lo le mi ho chun azot na diu lampi aki hol mo te di wa hi tunia isei no mo hi political reformation chung chang hi hi aji chu zarhang hin khu sim phat na dinga hin policy mumal angai ti sei tawin hi chi policy mumal a hi lo le ki chi ta hi ama sa pena chu political langa kun akipat angai gamsung mi ho hi kinep na le ki hol na da ta ane angai in hi chi kinep na le ki hol na da ta hin nei na dinga hi political lungtup le chi pi chu mi pi ta san le kinep pi the angai mi pi hin lungap na da ta a hin nei thei ting le ki pui hoi na ki chi hung thea hi chi ting chu le zarhang hin khu jong sim phat ding dan nawa na ji hi tia hi ji chun zarhang hin khu sim phat na ding a hin politics lampanga sim phat ipi ngai ding ham ti ngai to ngai ki ri tu din mun hin manipula cheng ku ki zu nam mi te din mun hi gilta ngai tu ding in electoral politics hin achup khum hitam tia gel thein jin hi chi hi machal na sangin khan mo bo khadanin do tai aji chu izat ki bol han lang ki sei jong le a ki bol a ki tong zo si hi kumnga alhin phat le huinun dan a ki khial jin hi ji chun mi pi dinga lungap dat na ding alhom ji tai political movement kalsun a pachatum ta khat chu kachin te ki vai hom dan hi kachin independent movement hi sangkha jaku somli le sagi kuma panglong agreement ahung lo sama chu lunggel annei panwa hetai panglong agreement chu general angsan le nam chum lam kai hon kinup tu na annei wa hin hiji kinup tu na dungzu ya chu burma in chamhlat na hin muting le nam chum gam hon jong ki bonga burma to thanei na anei duty an hi sangkhat jaku somdi le git khum chun burma in chamhlat hin mutan panglong agreement ai ki zui lo ji in burma sarkar le nam chum ho ki ka anaso sang pantai chutia lunglei lo na an ta ji chun February ni sim nga sangkhat jaku somkup lakhat ni khu chun kachin independent army chule political organization kachin independent organization chu anaput do na hi sangkhat jaku somkup lakhara pat sangkhat jaku somko le li ki ka sung chu Burma sarkar to nasatain an ye kap tun sangkhat jaku somko le liya pat sang ni le som lakhat sung chun him kham ananeiun sarkar in him kham ahin pal ke over pat sarkar to tu ni sen akido jingovi kachin ho akun mu do thei khat chu agamu kachin state hi independent hi jongle akilam kai naw le political lungtuma adin da jeun vanoya kachin mi te josin hi chi political lungtup chu akine piso keun chule amo hi hobung in vai ahom khum a hi jeun delegate achina jo siu khu pastor khatin ahon pi jiwa hi nam khadinga political reformation hi amahon akibol duty na ahin namdang khadin agabol pi thei thil jong a hi be se pui koiham khat wang chun lungthim le ngai tu na api thei ahin a hi wanga agalam kai thei thil a hi pui koinam hi jong le tu le khunung ding aki geluwa hi dungzu ya chu history geography commerce le trade akivet tu diu angai nam khadin political movement piling ta achi theina dinga hin ideology gil ta aneyuwa hi chu achi pio ngai tu din muna electoral politics hi political movement ki chi ta nei ho chun mancha anei diu zo ahin la hi chi electoral politics hin
mi pi ahin thunun kha ting le mi pi dinga kinep na la samji theya hi hiji chun political reformation theina dinga hin ki hilna angain hichi ki hilna aku na chu itabong lunggel lampi hong ki sepdo theyam ti lamkai hon ahin su tup ki diu ngain ti lamkai khatlani dei moji le kiloi khom na sa dei moji awang reformation hi beilam ta jing ding ta san pui aji chu mi pi lungthim le lunggela hi ki khel na thei ding ideology koi lut pi angain achu ti lo le reformation hi ahung ki pat jing ding ta san pui achaina adingin operation blue star sangkhat jaku somgit laliti ana sei kinu hiti achi sa kum sangkhat jaku somli le sagi kuma India gam anaki bungkhan lai chun Muslim hoding in Pakistan anaping do in chule Hindu tamna gam India jong chu chamhlat gam khat in an do tai hijigam te ni chamhlat a hiya pachun Punjabi ti chu Sikh holunggel anacham kim thei tapun Muslim hodinga Pakistan apin do Hindu hodinga India theile Ebola Sikh hodinga gamtum theilu hamti hi alungthimuwa anakun do tai India le Pakistan ki hom khan Sikh hoding in lam chum chuma no thapna ahi anatiwin hiti chun sangkha jaku somsegi level chun Khalistan movement hi Sikh holung thima tuibangin ahung vei panta na hi sangkha jaku somnga pa somgup lagup hi ka chun Punjabi subange na ahung panin hiti chun Akali Dar Sikh ho political party chun Punjabi pau tho hoding in state nge na ahin nei tawi sangkha jaku somgup lagup kum chun tua Punjab state khu anaping do in ahin la Sikh mi phep chun hiji state ki sim do hin Sikh hoding in chon lakhan thu simla sim chule politics sa angai chano su buli join anagyal powi kum sangkha jaku somsagila thumkum chun Anandpur Sahib resolution kiti Akali Darin kilul na annayun Punjab state hi atuma ki vai hom ding ti asei chilo wangun alungpuru chu Punjab gamtuma ding anagyalo hitai Sikh hole bi atu sei min thang le saholam kai Jarner Singh Bindan Warjun Sikh ho mantam dan le Sikh ho ki vai hom na sarkar ki kum deilo na thu anhalang sam ta na hi abul til chun ima ase na lo danin kilangjong le sangkhat jaku somsagi chaina langchun Khalistan movement chun thal anadom pantawin hi Jarner Singh Bindarwar nungjui ding num lo le anum ho ki ka kitu mona analungin mihim tam ta lung anachanovi sangkhat jaku somgit phat lai chun Jarner Singh Bindarwar chun Golden Temple anato phain hichimuna chun anambu sadan tai Golden Temple hi Sikh hodinga hobu lin pen a hi to kilhonin amun jong alinin chenna ding le kisial na dinga jong mun kilem ta anahi Khalistan movement chu vanoya Sikh mi pi tamtain anato sotjeun chu chi phat lai chun India sarkar ding in lungkham na khat anasu don chule anaboi pi pen khatu jong anahi nahi hiji chun Golden Temple chu hobu khat anhi jong le Indian Army hon jun nisim khat sang khat jaku somge le li chun Operation Blue Star kiti khat anachi piwin hiji hobu chu anabulu tawi hiji bulu na chun Khalistan movement lam kaipu Jarner Singh Bindanwar chu Indian Army hon anathadun anungjui tamtain jong hinhu anachanovina hi hiji ki thana gimnei chu muntina Sikh mi pi hon thimo anachanun chule laina na jong annei tawi movement lam kaipu le anungjui tamta anathadu jong le Sikh mi pi lungthima po na nalin ta analhun ta ji chun Khalistan movement chu kimsu sangin machalbe danin anakilangin hi hiti chun Punjab state sung chu buina mai pin anatumin lo lo thingpu ki vai hom na le thildang dang anagol no lei Operation Blue Star zia Sikh mi pi tamta laina na chu ahung machal pe in October nisim somthum la khat sang khat jaku somge leli ni khu chun New Delhi a achen namuna Indian Prime Minister Indira Gandhi chu ama vengtu ma pang Sikh mi ni Bin Singh le Satwan Singh chun anakabli lantai Prime Minister ki kabli na chun Sikh mi ho vadana lin ta anlung kirin hichi chun Sikh ti chu Punjab mi ho sang tam ta in thi na anatun sang som sang za simin in le lo da lan anazam do vi chuki le Punjab state na sang kha jaku som ko chanin Sikh galgu bol ho mei kong la thau ki chap bangin ahung kho sikidun
gam sunga kivai hom na jing jong a hiding bongin anachil hathei tapu na hi chuchipat laya Punjab Director General Police KPS Gil lam kainan galgu bol ho nasatain andaun galgu bol ho asanga sim anathadun chule mihim tam ta jong anamanu na hi gale tulla achun election anumin bin sing chief minister in anapangin amazong galgu bol deilo mi ahi ji chun sarkar mala anachu anamachal hei ahin la bin sing chu sangkha jaku somko langa kumchun galgu bol hon anakabli kitawi mi pi chunga sumdon paidon tamwal ji le engbor na ja chum ji chun mi pi hon theida na ahin nei tawin UK Canada le ngam chuma sing hon ahin to sotwangun India hon anato sot tapovin hiti chun Khalistan movement chu iti ka ki chai ham athip del tai ti chu tuni khwadinga EimiTimes editor la kuna thumantam topic chum phon do na in nei thiu hi chan chu hitanti